tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 9. septembril. Täna selgub, kas Tallinnast saab Euroopa roheline pealinn aastal 2023 või mitte. Sootsiaaltoetuste saamine muutub pealinnas oluliselt lihtsamaks. Need ja teised teemad on kohe teie ees. Tallinn ootab lahtis Euroopa rohelise pealinna finaali tulemust. Tiitlile pretendeerib Tallinna kõrval veel kolm linna. Kui me selle tiitli võidame, siis me võidame väga selgelt selleks, et viia ellu päris rohepööre Tallinnas. Uuest aastast muutub sotsiaaltoetuste taotlemine lihtsamaks ja mugavamaks. Ka näiteks vahepeal toetusteta jäänud 17-aastased puudega linlased hakkavad toetust saama. Noored ja pered elavad iga päev selle sama erivajadusega ja vajavad iga päev tegelikult toetust. Just praegu uudisteetrisse mineku ajal algas Soomes lahtis suur gala, millel selgub 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna nimi. Koos teiste finalistidega on kohal ka Tallinn. Enne finaali vaatame üle, kes Tallinnaga rinda pistavad. Praegune Euroopa roheline pealinn Lõuna-Soomelin Lahti on elanike arvult 4 korda väiksem kui Tallinn. Lahti on võtnud endale väga auahne ülesande saada süsiniku neutraalseks juba 4 aasta pärast. It all started with a lake. When you go to the Sibelius Hall next to the Vesijärvi lake, that's where it all started. 30 years ago it was the most polluted lake in Finland. There was a derelict industrial area and the lake was nobody went there. Äsja algaski lahtis Euroopa rohelise pealinna gaala. Pidulikul õhtul antakse teada, kes saab selle tiitli aastaks 2023. Peale Tallinna on finaalis veel Rootsi suur sadamalinn Helsingborg, Lõuna-Poola linn Krakow ja Bulgaaria pealinn Sofia. Krakovist oli pärit ka paavst Johannes Paulus II, kes on ka Eestit väisanud. Sofia on see vastu suurlinn, kus elanike veidi enam kui Eestist tervikuna. Et see tiitel on, siis ma ütlen, rõhutan, et meie puhul oleks see nagu innustuseks. Mõnele linnale võib-olla see oleks juba nagu auhinnaks või loorberiks. Meie kindlasti loorberitele puhkama jääda ei saa. Et kui me selle tiitli võidame, siis me võidame väga selgelt selleks, et viia ellu päris rohepööre Tallinnas. Asjaomaste linnade delegatsioonid kogunesid tänaseks kaalaks Lahtisse ja juba alanud pidulikul õhtul öeldakse välja ka selle linna nimi, kes ülejärgmisel aastal Euroopa rohelise pealinna tiitli pälvib. Lahtis on koha peal ka Tallinna esindus, eesotsas linnapea Mihhail Kõlvartiga. Enne järgmise uudise juurde asumist läheme nüüd otse pildis Lahtis toimuvale kaalale. Telepilt näitab meile otse ülekannet auhinna tseremoonialt. Kohal on finalistid esindajad ja Soome peaminister Sanna Marin. Tallinna delegatsioon on samuti ootevalmis. Hoiame põhjalt ja tulemustest teavitame teid esimesel võimalusel. Nagu näha, tuleb tähtsad sõnumit veel oodata. Otse ülekannet Lahtist saate jälgida ka pealinn.ee portaalist. Jätkame nüüd aga tänaste teiste uudistega. Peagi hakkavad Tallinnas kehtima muudatused sotsiaalabisüsteemis, kui linnavolikogu need heaks kiidab. Toetuste ja teenuste saamise korraldus muutub abivajajatele lihtsamaks ja inimlikumaks. Sotsiaaltoetuste vallas hakkavad 1. jaanuaris pensioni lisa saama ka 17-aastased puudega noored, kellel on tuvastatud piiratud töövõime. Pensioni lisa toetuse summa on uuest aastast 125 eurot. Siia maani on meil olnud puudega lapsetoetus ja samamoodi pensioni lisa, mis on mõeldud pensioniealistele ja töövõimetus pensionäridele, aga kahjuks jäid 17-aastased puudega lapsed vahele selle kahe sihtrühmale. Tallinna puuetega inimeste koja juhatuse esimees ja ise puudega noore vanem Külli Urb nendib, et puudega noorte igapäevased lisakulutused on suured. Kas või jalatsid, mis on valest asendisteks ole käimisel näiteks, ja ka hariduses on neile ju lisakulutusi kindlasti. Noored ja pered elavad iga päev
selle sama erivajadusega ja vajavad iga päev tegelikult toetust. Täiesti uus teenus on aga eluruumi tagamisteenus. Kui seni saavad üüritoetust linnalt ainult endised vangid, sotsiaalid või varjupaigas elavad naised, siis nüüd saavad üüritoetust küsida ka teised linnaelanikud, kel puuduvad finantsilised võimalused eluaset soetada või üürida. Abivajadust hakkavad edaspidi hindama linna sotsiaaltöötajad. Just abivajaduse hindamine on Peškina sõnul ka olulisem uus põhimõtte muudatuste juures. Inimene ei pea enam ise uurima ja otsima, mis tal vaja on ja taotleda konkreetselt teenust või toetust, vaid ta võib linna osale kirjeldada oma muret ja oma elu üksik asju ja olukorda. Sotsiaaltöötaja hindab tema abivajadust ja pakub talle teenused ja toetusi. Oluline muudatus puudutab ka Tallinna linna sotsiaaltransporti teenust, mis ei ole ainult mõeldud raske ja sügava puudega inimestele, vaid taksoveo teenus saavad kasutada kõik puudega inimesed. Neli päeva kestvad muinsuskaitsepäevad Peidus pärand aitab tutvuda rohkem kui 70 sündmuse raames üle Eesti paljude pärandobjektidega. Lisaks loengutele, ekskursioonidele ja töötubadele valmis tänavusteks pärandipäevadeks ka näitus Nõukogude monumentaaldekoratiivkunstist. See seati üles Rävala puieste 12 Tallinna ülikooli raamatukogus. Pealtnäha võivad need pärandobjektid olla tavalised, kuid kogukonna jaoks on nad olulised ja aitavad luua oma kanditunnet. Sügis toob nii kooli kui ka huvikoolide hooaja alguse. Selleks, et sel aastal sobivat huvitegevust kergemini leida, on nüüd pandud kokku tõhus e-teatmik. Kompaktne teatmik hõlmab endas 148 huviringi infot. Uut süsteem on lihtne kasutada ning see kiirendab oluliselt informatsiooni kättesaadavust. On väga hea, kui kõik need asjad on ühes ja samas kohas, nagu et sa saad nagu siis kas eesti või vene keeles vaadata, et mis need võimalused on, kes neid pakub, millal pakutakse, kus pakutakse, palju see maksma läheb, et kogu see informatsioon on täiesti olemas selles teatmikus. Huvitegevuse tippaeg on alanud ning pakutavate huviringide valik on väga lai, robootikast balletini. Näiteks käib Põhja-Tallinna noortekeskuses ligi 50 noort päevas, et oma lemmikalaga tegeleda. Kooli ajal ikkagi käib päris palju noori siin. Kooli aeg on just selline aeg, millel näeme väga palju noori. Suvel, kuna kooli vaheaeg ja noored on kusagil mujal, siis neid võib olla veidi vähem. Meil on mitmeid erinevaid huvitegevusi, millest noored saavad võtta osa, et näiteks animatsioonitöötuba või siis muusikaklubi ja ajandusring. Iga ühele on midagi, mis talle võiks sobida. Huvihariduse senise säilimise osas on aga pingelised ajad. Valitsus otsustas kevadel vähendada riigi eelarvest omavalitsustele jagatavat huvihariduse toetust poole võrra. Tallinn sellega nõus ei ole. Meie kuidagi sellest olukorrast tuleme välja niimoodi, et näiteks lastevanemad ei pea juurde maksma või ilma selleta, et mõni huviring läheks kinni. Aga loomulikult Eestis on päris palju omavalitsusi, mis on väiksemad omavalitsused, nagu kellel siis võib-olla see finantsiline seis ei ole niivõrd hea nagu Tallinnal. Ja siis nende jaoks nagu see kindlasti tähendaks seda, et mõni ring läheb kinni või siis vanemad peavad siis oma taskus nagu seda vahet katma. Nii et meie ikkagi arvame, et valitsus peaks ümber mõtlema. Täna esitasid sotsiaaldemokraadid Kaja Kallasele enam kui 3000 toetusallkirja, mis nõuavad laste huvitegevuse toetusraha taastamist senises mahus. Eeloleval nädalal toimub pealinnas sügisene traditsiooniline spordipidu Tallinna maraton. Joostakse maratoni, poolmaratoni ja ka distants 10 kilomeetrit on avatud. Korraldajad paluvad järgida liikluskorralduse muudatusi. Tallinna maraton algab juba homme, kui avatakse Tallinna lauluväljakul võistluskeskus. Poolmaraton ja maraton toimuvad aga nädalavahetusel. Laupäeval on kavas hommikul 9 stardiga siit samast minu selja tagant lauluväljakult poolmaraton. Ja õhtupoolikul 5, 17.00, 10 km rimi sügisjooks. Ja päev hiljem, pühapäeva hommikul 9 stardivad maratonijooksjad siit samast minu selja tagant jällegi mereväravast. Mõlemal päeval on peale jooksu oodata lavale ka esinejaid. Ometi tänu pandeemiale on Tallinna maraton sel aastal palju tagasihoidlikum. Tavapärastest kümnetest tuhandetest osalejatest praegusel hetkel on 3-4 korda vähem osalejaid kõikidel distantsidel, mis on ka mõistetav. Ukse peal lauluväljaku väravates on ka COVID-tõendi kontroll. Kellel ei ole tõendit esitada, saab teha ka kiirtesti. Et jooksjad maratoni väga tõsiselt võtavad, kinnitab Roland, kes pühapäeval maratonil osaleb ja selleks 2 aastat treeninud on. Teie lähetegi siis maratoni jooksma? Maratoni, jah. Kuidas selleks valmistutakse? Noh,
Ega seal ei olegi. Tuim jooksmine võib lühidalt öelda. Ja siis praegult nüüd viimased kolm nädalat on nii-öelda peenhäälestamine. Et siis lähevad mahud alla ja tuleb nii-öelda see pastapaardi ja söömine ja laadimine ja kõik süksed asjad. Mart, kes on terve elu jooksu harrastanud, valis seekord pool maratoni. Augustis sai tehtud vähe täpsemalt juba nii-öelda konkreetselt plaani tehtud selle poolmaratoni jaoks ja päevas umbes keskpealt või nädalas tuleb 80 kilometrit. Aga mis aegade loodate siis nüüd Tallinna maratonilt? Trenni põhjal võiks öelda poolmaratonil võiks natuke alla tund 20 tulla. See oleks juba hea tulemus. Ma oleks sellega väga rahul, et isiklik rekordi uuendus umbes 4 minutiga. Tallinna maraton segab liiklust minimaalselt. Mõlemal päeval on autot sunnitud seisakuks ainult startide ajal ja umbes 10 minutiks. Tavaliikluseks on Pirita teel avatud linnast väljuv suund. Linna sisenev suund on mõeldud ühistranspordile ja jooksjatele. Täna algas traditsiooniline toidufilmide festival. Linnateosed viivad meid kulinaarsele rännakule läbi mitmete toiduteemaliste dokumentaalfilmide. Siin Sõpruse kinos saab nädala jooksul näha lausa 8 toidufilmi. Ideaalne aperitiiv enne mõnusat õhtusööki mõnes Tallinna restoranis. Vaatajateni jõuavad inspireerivad lood kokkanduse tippudest, kuid ka sissevaade valdkonna kitsaskohtadesse. Me oleme koos kaaskorraldaja Taiviga püüdnud igal aastal panna kokku väga eriilmelise programmi, et oleks toiduvaldkonna väga erinevad teemad kaetud. Et seekord ka on nii sellist tippkurmeed, on natuke kooke, on kohvi, on üks mereanni teemaline film, et väga erinev menüü nagu ühes heas toidukohas peakski olema. Sel aastal valiti suurest hulgast veidi vähem filme kui tavaliselt, kuna inimeste kinos käimine on hetkel varasemast erinev. Lisaks Tallinnale linastuvad teosed ka Kuressaare kinos. Seega, kes tuleva nädalavahetus hoopis saarel veedab, pange kõrva taha. Selle aasta programmi pärl on loomulikult meie täna õhtune avafilm Anthony Bourdainist, Roadrunner, Teetormaja, mis on alles selle aastal juunikuus välja tulnud maailmas ja väga palju tähelepanu pälvinud. Rohkem infot programmi kohta leiab veebilehed foodfilmfestival.ee. Soe nädalavahetus soosib nii seenel käimist kui ka pikniku pidamist. Reedöösel on pilves selgimistega ja sajuta ilm ning võib tekkida ka udu. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval püsib ilm pilves ja sajuta. Sooja on 17-19 kraadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Pühapäeva öösel pilvisus tiheneb ja hakkab ka vihma sadama. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning hooti sajab ka vihma. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Ravila pargis algab 10 minuti pärast Nõmme selle suve viimane pargikontsert. Seekord saab kuulata Ingerit. Kes enam kohale ei jõua, saab vaadata otse ülekannet pealinn.ee leheküljelt. Tallinna uudised on aga taas teie ees juba homme samal ajal. Ilusat õhtu jätku!